Ukiut tamaasa 49-nik atuartut ullut pingasut immikkut ittumik ingerlattarpaat. Ullunilu taakkunani ningittakkersorlutillu pisatik suliaralugit naggataagut angajoqqaanik nerisitsisarput. Nukappiaqqat aallarnissaminnut piareersalerput. Kikkullu suleqatigissanersut aalajangersorneqarpoq taaguinikkut. Ilinniartitsisui taaguillutik taaguutereeramillu pikiartussapput. Otto Kruse. Lars Peter Løvstrøm. Anton Møller. Ernerak Kruse. Lars Tobiassen. Januar Berthelsen. Nununga Kruse. Qamutit atugassatik ingoqqarsorlugit piareersalerpaat. Soorunami namminneq suliaraat. Nukarliit angajullernut ikiuupput, annerusumik oqaluffigineqaratik suna akisussaaffigalugu nalunngilaat. Qimmip qimussamaalernini erinigaa. Naak qatanngutiginngikkaluarlutik ukiutillu nikigagaluartut kammagiilluarnerat malunnarpoq. Nukappiaqqat arlaat aamma pikipput. Ilannguaq nukarlersaat qimmimik aalleqataasimavoq. Ilinniartitsisuatalu qimmit anulersorpai. Tassalu avammuinnaq aallarnialerput. Piareerivipput. Massa qimmit ilaat pinaattut. Ningitsivissaminnut apuukkamik piareersalerput. Tooq sakkussatuaraat. Isumasioqatigiillutik suliassatik ingerlappaat. Qimussit kingulliit tikilerput. Nukarliit angajulliit piareersarnerini aamma makkua pinnguarujoorput. Alluassaq toorneqareermat toornerlukut piiarneqarput. Atortussatik tamaasa nukappiaqqat namminneq suliarisussaavaat. Tassalu Mika saarsaartuliulerpoq. Naamik. Taanna ataaseq naamappoq, taanna aqutsiliutissarput aappaa. Qanoq isinniaraluarpit, saattukassat. Qanoq Pingik aqqutarmi aqippas. Yaalina. Ini qanoq ikkaluarpit. Una atuerpiuk? Naak issikkaluaqisoq Mika assaalerpasinnivippoq. Peqqissaaqqissaarluni qilersugassani suliarai. Nalunanngilarlu aatsaat saarsaartussamik sanalinngitsoq. Nukarliillu alapernaaqaat. Ilapattukkakku. Suurila. Ittuutoqara. qallunaasat takissusissaat qilernissaalu qilernerisalu sumiinnissaat tamaasa nalornisigerpasinngilai. Qilersornera naammassigamiuk ilusissaa aaqqissuuppaa. Saarsaartussaq naammassimmagu ningittagassat ikioqatigiillutik piareersalerpaat. Tiita oqummersalersueqataaniarpoq, atuartummi tamarmik ikioqatigiillutik suliassatik suliarisussaavaat. Neqitsersuutaa ilioqqarlugu imaattuinnarsinnaalaarpit uunga. Ilinniartitsisuatalu qanoq pinissaannik ilitsersortarpai. Hej. Ila neqitsersuussappat. Neqitassaasa ilaat qerigamik avikkuminaalaarput. Iluamik akiuttarlugit kisianni. Tiita. Neqitsersuuttuugit. Ila. Akulikilliallatsiinnarlugu. Suulullu neqitsersugassat sanileriiaarlugit piareersarpai. Neqitassat iluasaarlugit aggorneqarput, meeqqallu qaleqalinnik quarternermik sungiussimalluartut assut illigaat, ilinniartitsisuatalu neriorsorpai sinneri piumaaraat sulippullu naalallutik. Nununga oqummersalersueqassiniakkit. oqummersalersuisoq nalorsanngeqaaq. Akulikkinninngortilaarlugit. Ilioqqarneq attuumaannaraluarneq ajorsinnaanngikkaluarpoq. Nukarliit iisalersuipput. Qassimik neqitsereerpat tassa aap neqitissinneri. 4, 6, 8, 10, 12, 14. Antuullu nalunngilaa qanoq iliussalluni. Tassalu ningittagassatik piareeramikkit ninginnialerpaat. Isima avaqqallarsuit tungaanut. Joo, ajunngilaq. Ningittakkat ninginneri neqitassat sinnerinik Tukappiaqqat quartuupput. Ilaallu iparaattami pinnguarput. Kiisalu aquttussaat kiisamiuna ningillaraat. Ila. Tattariu. Ring. Ilannguaq ernerarlu malinnaalluarput. Qaqugunummi tassa aamma inuuttuullarat. Ningitsuup taala atnaartakilaa inuuttuutina. Tukappiaqqat ilaat iperaartornermi sungiusarput. Qimussillaqqissagaannimi aamma iperaartullaqqittariaqarpoq. Ningitsereeramik tamuleriarlutik Pattaaqqami pinngualerput. Suliatik naammassilluareerlugit angerlamut aallarnialerput. Aqagussaq qangali erinnannguarsi amuariassamaaramik qanormita pisaqartigissappat. Qaguani ningitsivik tikikkamikku sikoqqissimammat erneeqqap tooqqaarallarpaa. Taava. Arlaat ilaa sitasiarsiillila. Siarutilaaginnarlugu ulitsisoorpu. Siartummaatto. Tassalu ningittakkatik amualerpaat siaartaarillutik. Oqimaammatalu paarlakaajaallutik sulipput ilinniartitsisuminnit aqunneqarlutik. Qaqilernissaat pissangallutik utaqqivaat. Suleqatigiit arlaasa pisatik qaqittaleqaat. Asululu oqimmersakasik peeruminaaqaluni. Ammut naqallu. Tassut. Arlaasa saviup puua qaqippaa. Massa nulissat. Nulia. Eqalussuup nuliakasiat. Aajuna, sumaagaluarnerpoq. Kisilingasissaanut. Nukappiaqqat ikioqatigiilluinnarlutik sulipput. Tamarmillu arlariillutik pisaqarluavissimapput. Pisatik namminneq aamma suliarissavaat. Ulloq angusaqarfigilluarlugu pisatik angerlaappaat, sinneralu tassa arnartaasa isumagisassarilerpaat. Niviarsiaqqat angertitamik pisaannik suliarinnissaminnut piareersimapput. Nerriviillu ilitsivissatik. Papiskinnik qallersoreersimavaat aalisakkanut ilitsivissat, tassalu piniartut isaaleqaat pisarsuatik nassarlugit. Ningiuallu ineqoqaaq. Naallu periarfissakikkaluarlutik naammagittarlutik sulipput. Anginerit ima tussapput. Anginerit amiissapput. Makkua mikinerit qalerallaaliarisinnaapput. Aajuku amoortissat. Uatsilaaq imaatulaartissuakka. Avalaqaalaarallassuakka. Ila. Aajuku ersarisorujorujuupput, taakku avaleraarfissaq una. Una imaaliallinneqartarami. Pavuunarujussuaq pingussiu ima nerpiat ila ingaassapilorujussuaq pisussaannginnami. Taava. Qalerallillu qanoq amerneqartarpat? Taava saviup. Saviup naammagilerpugut. Taava qipillugu. Tassa nerpiaq ajulinnerpaasarpoq taamaalillugu. Qipillugu. Tassa illit aallartinnassi. Tassa aana. Nerpiaq katugamik taamaalillugu. Niviarsiaqqat ilinniartitsisuminit ajoqersuunneqarlutik nukappiaqqat pisaat suliaraat. Nusuinnarpugut. Aa, kilerniaqina. Aa. Tassa taamaalilluni. Amia nusuinnartarpoq. Una atorfissaqanani ajorlu. Tassa. Taanna illuatungaa inerpoq. Paarlakaallutik misileraapput. Saamiugami. Taanna tunngatinniarsarisarluarmi. Taava tassaniippoq uani saanerakassaat. Naamik, imaalissuaq. Illit saamiugavit. Taava imaalisissuaq. Uu. Aajuku uani saanerat taava. Illit taanna singaassutaa taava unaluqqunna kassaappiinnarlugu taava. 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 Ima pereerup nerpiaq. Nerpiaq pereerup taava saanertaajassuaq saanertaqarpoq. Ila. Imaattoq taava takussuat. Imaaliorlugulu misilillugu saaneqarnersoq. Naamik. Taakku saaneqarput. Taakku saattunnguamik piissuatit. Ila. Saattunnguamik piissuatit saani. Ullumi soqarnerila. Taava ikku ilissi. Taava illit. Nerpit taqatsinerusarluni saani. Ilamik sulinerini niviarsiaqqataat aamma isiginnaarput. Arriippallaamik pillunga aamma asuunnerpiaq ilanngaarpiinnartarami. Takumakiarunerusumik taku. Angani. Taava saattunnguami saani attorsimatinngiarlariga. Piisu. Anam avalaartorsuup. Aamma, aamma. Suliareerikkatik puussiaqqanut poortorpaat. Ulliinnartussaavoq una. Asuli uinnartussaavoq. Qeeraq aamma suliassaavoq. Tassami pisat assigiinngitsut arlaqarput niviarsiaqqallu mamasaarlugit igassamaarpaat. Orsuaq takussuarput. Orsuit takullugit ukuuneq pilanneqartarpoq. Ila. Aana orsuaq kajorneq. Nerpiata amiatalu akornanni. Imaassinnaavoq nerpigilaartoq. Orsoqarluaraarami. Taamaammat ingaassannguinnarlugu taanna suliarisuarput. Aamma appallatsikulaarlugu. Aamma piaqqaartoq. Imaaliulaariarlugu saani piornartorujuk taava untuma. Umpuunaarmi. Tassa nukaatingaarusut saani taavalu. Una. Unitsinnaallata. Taanna. Ingaasinnaavit. Taava aamma itsi peertarpugut. Aamma ulorianartut oqaatigisarpaat. Nerinnissami. Aamma taakkuttaa peerlugit. Suna ajoqutaasimanerpa. Aamma tusartaarlugit itsi ajoqutillugu. Tassa uullinnariarput niaqapiaqqaarlugu. Annikitsunnguutarlugu. Kuuinnartumik imeqannginnamik nilaat aatsillugit imilioqqaarlutik aatsaat errortuillutillu igasinnaapput. Igaassat errortoriaannaat nerriviusap qaani piareersimapput. Sermip aappalunnera tusarnilluinnarpoq. Qeereq errortorneqalerpoq, allatut ajornartumik imeq sipaarlugu. Errortorikkatillu igamut ikisarpaat. Errortoreeramikkit imiissivimmiit immilerpaat. Iggaserpullu. Tassalu qallasiinnaleqaat. Qeeqqat qalareeqqata qalerallit amaloqisaaliassat. Tassa maanimiutut fiskefrikadelliliassat uunneqarput. Qalavinnagit issigeriarlugillu akoorneqassapput. Akooreeramikkik amaloqisaaliaraat siariaannanngorlugit. Naammasseriikkaat ilaasa siappaat. Octaviap qalatai mamarunavipput. Maajimi nutaanik naatsiiaqanngimmat naatsiianik sequtsikkanik aalatsipput. Suliatik naammassigaangamikkik pappiararsuarnut nalunaarusiorlutik allattarpaat. Tassalu qaaqqusat isaaleqaat. Qeeqqanik niusipput. Ilalu mamarunangaaramik. Qaaqqusallu suli isaapput. Maannalu issaapput nerissallutik. Ajoqit tikilluaqqusareermat niviarsiaqqat saqilerput. Nukappiaqqat pisaat, niviarsiaqqat igaat. Mamarsaallutik nerinialerpaat. Nerisullu piniartut igasullu nersualaartarpaat. Nerinerup kingorna inersimasut kaffisuunnerini meeqqat qasillutik aliikkusersuipput. Ullut immikkut ittumik ingerlanneqartut maanna naammassilluarlugit nuannisaaqalutik imminnut aliikkusersoqatigiipput.